Halo teman-teman, selamat jumpa lagi. Di video kali ini kita akan tutorial cara memasang sendiri talang air Grand Livina tahun 2010. Mula-mula kita beli dulu barangnya di toko online shop. Kita dapat yang harga ini. Kemudian setelah barangnya datang, kita periksa apakah sesuai atau untuk memastikan panjangnya itu ada di mana, karena ini adalah yang jenis slim atau yang langsing. Selanjutnya gunakan lap basah untuk membersihkan tempat menempelnya talang air tersebut. Mungkin ada kotoran burung atau kotoran cecak atau debu-debu. Kemudian setelah dilap basah, dibersihkan dengan tisu. Lebih baik kita memasang yang sebelah pintu belakang dulu, karena itu lebih mudah. Jangan langsung ditempelkan, tapi posisikan dulu. Setelah dia benar-benar tepat, lekukannya tepat, maka barulah kita tempel. Kemudian dipukul-pukul atau ditekan-tekan supaya lemnya menempel sempurna. Lanjut ke talang air jendela yang pintu depan. Sebelum ditempel, kita pelajari dulu ujungnya talang air di mana, kemudian barulah kita buka double tipnya, pelindungnya. Double tip bawaannya ini biasanya sangat kuat, jadi kalau sudah menempel biasanya susah untuk dilepas lagi. Tapi kalau sudah pernah dilepas, biasanya ditempel kembalinya itu kurang lengket. Di sini kadang-kadang kita perlu ada tambahan lem lagi. Tapi kalau untuk penempelan pertama, biasanya sih nggak perlu. Sama seperti tadi, diintai dulu, dipas-paskan dulu. Kalau sudah yakin tepat, barulah kita tempel. Santai saja, jangan buru-buru. Sekarang kita cek hasilnya dari dalam. Oke, sudah, tinggal lanjut ke yang sebelahnya. Setelah empatnya terpasang, selesai.